President ng PCCI for Visayas, Mr. Frank Carbon. Sir Frank, si John Diaz, dari sa Action Radio. So, John, may mapon. Thank you so much, Sir Frank, for your time. Anyway, we're talking about tourism, which is actually one of the drivers sang aton ekonomiya. Now, it says, Sir Frank, Iloilo is now the top tourist destination in terms of its affordability. No, masarangan nga presyo or siling naton abi base barato. Last year, it was Bacolod City was considered in the Philippines as the top most affordable tourist destination. Sir Frank, in the context ng ekonomiya sa sitwasyon subong kagawpara nakaligad nga tuig, what happened? Nga ang Iloilo became cheaper compared to Bacolod in terms of tourism destination? John, ang diferensya sinasa daw kaggamaya. In what particular context, sir, kag ano ang atong ginalantaw diri nga analysis abi sa sining nga mga bagay? Magsiling ka for destination, una-una gida, pagdaon ka room sa munang major nga gasto sa turista, alin sa gawa, hotel accommodations ka pagkaon. Kung ikumpara mo sa doon, paulan, doon tayo diferensya. Marketing lang sigurong kulang sa Bacolod. Okay. Ang subong, ang kung taon mo, sida, kagkuan ng mayo ayuta din hotel, kag-party in. Kaya may ibantang nga local hotel, so ay sila ka-upgrade. For the last 2 years, ang COVID, wala nila ma-upgrade na. Pero ang sida lang kagkuan. So, kulang kita rooms accommodation. Pero kung pagkaon na, makakumpita si Iloilo. Sir, unahon taguro ano nga mga bagay ang ginaubra sang Iloilo karon in this sa sining nga sitwasyon karon nga nakita nyo abi sa business sector nga do indeed nag-boost gid man ang ila abi tourism efforts? Ang number one, ang kung sa airport lang daw, pareho-pareho kita, problematic man na itong airport sa Iloilo, why man ma-upgrade, pareho man din sa aton, why man direct destination. The only lang tong kwantila is may Boracay sila, no? Yeah, which is very attractive. Then from Boracay, sometimes, instead magpulis lang diretso sila Iloilo, anay. Daw mo na isa ka-attraction sila, which kita din sa Negros. So, almost half the Dagakadrosilio is from Boracay. So, from Boracay, and then ginahimo nila abing nga alagyan or gateway ining Iloilo. That is why nga masiling abing ma-accommodate gid sila sa Iloilo, sir, ang aton nga mga turista. Right. Kadtuan na sila sa Iloilo, lantaw sila to and everything, then fly out Iloilo instead of Aklan, nga international airport. Okay, that's one factor. Sir naman, sumabago lang ang marketing. What is with this marketing nga nakita nyo nga needs to be improved so that nga mamat-amat man nato no mapakaayo pag ang aton sitwasyon diri sa sang turismo naton sa Negros kag Bacolod, sir? Ang turismo, ang iya ginaluyag una gid is ang accessibility airport. Kinalan i-upgrade ang airport nga may direct flights na ta. Especially diri sa Southeast Asia kag China, take malo ka man gadong pinadakong turista sa buong China. No? Korea, no? China, Taiwanese and everything. Sige lang, we have to go nga i-improve para ang direct flights. Like Panglao, kagamay lang sa Panglao. Kung may direct flight na Korea kag China and everything. That's why grabe ang turista sa Panglao. So, number one, access nila. Kaya hindi na sila mag-agi sa Cebu, Lilo, which is waste of time na sila kag kwarta. Kiluyag nila kung 1 week ang nila travel, 1 or 2 days na yung travel, ang 5 days nila ara na sila bakasyon niya. Di pwede nga ang imo 1 week 5 days travel mo siya. Ara kasi 2 days lang imo sa vacation, no? Di pwede. That's number one. That's why direct flights ay ang ila ginako. Para nga ang sign nila Ara sa beach, relax, hindi sa airport gahulak sa aeroplano. Sir, under marketing, anong kinanglanon pa naton obrahon, sir, para nga at least mabuligan naton ining pag-improve sa aton turismo? Kaya muna, number one, improvement siyang airport ng international flight ikadiretso na dire sa Negros. Ikadua, ang tanantang nga tourism sites kinanglan, accessible ang road network ta, mahapos. Ikatatlo, may arate tourist buses siya.
Anong ideal? Anong ideal tourist bus, sir? Nga ginanamin naton, sir. Again? Ano nga ideal tourist bus? Anong function niya? Anong iyang service abi nga ma-provide? Like dapat si Sires, which may capacity sila to mag-obraya tourist buses nga halin hotel sa Bacolod, tawgan lang niya ang Sires, may tourist buses na sila daya. We will bring condition and everything. Comfortable yung aircon, may banyo, o ang kwan daya. Okay. Kumbaga so, muna nga ito niya. So, ang kwan gina niya, may pangayos ang ilaya is accessibility, dasig kapag po sa ano. So, airport, road network, and transportation. Wala na, basic na ito. Sa pagkaon niya, mayroon nga itong pagkaon. Pagkaon, mayo, gid man, sir, no? Kaya ginakaduan, labi na mga inasal, no? Oo. Tagdoon, why ito problema sa pagkaon? Amo lang ginaguro ang needs to be improved. Tagang Ligason is ang training ng tagit ang atong nga mga hospitality personnel nga kabalo sa international standards ng pag-service. Oo. Sa bagay, no? Importante. Tod, sir, kay amo na nag-create sang initial impression man eh. Oo. Pero sa bagay, sir, isa part naman niya sa business sector so far, karon, no? Anong aton dala sa ginahimo nga mga tikang to help the government improve the tourism industry? Kami subong na trabaho upod sa hotel and restaurant upod sa TESDA na una gid training ng aton mga hospitality personnel na standard nila ma-upgrade plus asset or compliant na nila mga food processing. Amo nang una-una gid. Okay, sige. Okay. Ma-boarding na ko ha. Yes, sir. Anyway, Sir Frank, thank you so much sa time again. Share mo diri sa among good afternoon. Action Reports, Afternoon Edition. Ini nga, gawta lang sa no, so on board